Right, hello guys, what is happening? Shwt mae pethau, croeso nôl I PopT. Nawr, mae pawb yn caru fast food, ydw. Burgers, chips, all y pethau neis chi'n cael o'r fast food restaurants. Ond yn amlwg, ni'n gwybod ni methu cael hwn trwy'r amser achos maen nhw'n rili ddrud ac wrth gwrs dyn nhw ddim y pethau mwyaf iach yn y byd. Felly, be os o'n i'n gweud, fi'n gallu ddangos I chi sut I wneud pryd clasur o'r fast food restaurants yn eich tŷ chi. Yn llawer fwy chip, lot fwy iach, ac yn gyflym iawn hefyd. Offa ni lawr i'r gegin. Wow! Ni ma! Ac yn gyntaf, ni am dechrau off chicken nuggies. Ni jyst am torri ni lan I nuggets, basically. Golchwch eich ddwylo cyn neud hyn ac ar ôl, okay? Ac gofyn I oedolyn cyn defnyddio cyllall. So ti ar seis yna. Alright? Yna ni. Golchi dwylo, golchi hwn. Os chi'n llysieuol, allu ddefnyddio cauliflower, fydd hwnna'n gred. Blawd, plaen, trioi, a heddi, yn lle, tymo, breadcrumbs, ti'n gallu defnyddio breadcrumbs, ond yn fwy iach ac yn cael y ultimate crunch, cornflakes. Nawr yn gyntaf, ni goffo just torri'r un lan, so cael eich dwylo fewn. Ond mae cornflakes yn boring, maen nhw'n blasu yn boring. So maen nhw angen help. Yn gyntaf, yn amlwg, halen, pipur, garlic, Italian seasoning, paprika ac oregano. Tidy, a ni am wneud yr un peth i'r blawd, achos mae blawd yn boring hefyd. Fi am ddefnyddio tongs, a mae'n mynd fel hyn. Cyw iar, yn y blawd, yn y wy, yn y cornflakes, a joji. O'r excess, fel la, yn yr wy, jyst yn tafn nhw mewn, jyst yn shake nhw gwmpas, fel sy'n nhw edrych fel la. Okay? Spray iddyn nhw mewn i'r air fryer ar 200 gradd Celsius am tua 15 I 20 munud. Hanner ffordd trwy ar ôl tua 5 munud, ti eisiau rhoi flip iddyn nhw gyda'r spatula thingy. 10 munud maen nhw bod mewn tua 11 munud falle. A dyma chi guys, chicken nuggets fresh. Oh, wow. Gwna? What? Job done! Ac yn olaf, gesiwch beth ni am wneud pizza. Ni am wneud pizza dough gyda mond 2 ingredient a fydd yn barod mewn tua hanner awr. Blawd, self-raising a iogurt. Syml. So mae'r ffwrn mlaen gyda llaw yn barod, mor uchel yma'n gallu mynd. Tua 130 gram, a wedyn darnau hafal o'r blawd. So 130 gram o blawd, trwy sif ddo, okay? Defnyddiwch spatula fach, just I cael I dechrau cymysgu. Okay. Bach o olive oil hefyd, just glug a bach o halen. Rhoi bach o'r blawd ar y work surface. Allan. Mae'n sticky. O na, dough. So ni'n awgrymu dechrau off gyda rolling pin, just I cael ein flat. Alright? Just cadw ymlaen wneud hwnna. Flipo fe, a wedyn roll. Amser nawr I dechrau'r toppings bla. Mae hwn tomato passata, so tomato sauce basically. Oregano, o halen, a pupur. Caws mozzarella. Os ti ddim yn bit o cig, gade fel la, neu roi pinafel arno fe, os ti'n weird. Fi'n mynd am pepperoni. Mae na, yn barod yma ffwrdd. Look. Co. Sgwl! Turn it off. Bach o sriracha, mayonnaise. Just ar ben fel la. Dyma chi'r taste test. Oh. Wow. Boys. Come on. Lush. Dyna ni. Wedi gorffen heddi, ni wedi coginio chicken nuggets a nawr pizza homemade. Maen nhw gyd yn rili hawdd yn gallu gwneud nhw mewn tua 20 munud pob tro. So falle blwyddyn yma yn lle mynd allan i'r fast food chains I prynu y bwyd sydd ddim rili yn iach I chi ac yn costio lot. Falle blwyddyn yma swapio nhw allan am pethau ti'n gallu gwneud eich hun yn hawdd, mae'n blasu'n ffantastig ac yn lot siepach. Right, na gyd sydd ar ôl I gweud, diolch yn fawr am wylio, fi am bwyntio'r gweddill y pizza yma. Please, cofiwch I Tanysgrifio I PopT, roi thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r gloch am y notification. Mae'r ci yn mynd y bonkers yma. Na I weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, ta-ra!